Çok çok uzaklarda, hatıraların bile ulaşamadığı bir yerde. Bir zamanlar dürüstlüğü öğrenen bir sincap adında yıldız kürklü dost bir hayvan yaşarmış. Sevimli pırıltı her sabah güneşte birlikte uyanırmış. Küçük pırıltının gözleri, güneşin ilk ışıklarıyla birlikte açılmış, ormana yeni bir günün başladığını ilan etmiş. Bu cesur dost, yıldızların sessiz fısıltısını dinler, dünyanın uyuyan güzelliğini keşfetmek için hazırmış. Minik pırıltı, yıldız kürklü dost unvanıyla anılan bu sincap, ormanın en cesur ve dürüst hayvanıymış. Kahramanımız, her sabah ormanı dolaşır, dostlarına selamlar, onlara dürüstlüğün önemini öğretirmiş. O masal kahramanı, gökyüzüne dokunmak için her gün biraz daha yüksek zıplarmış. Bu sevimli yaratık, pırıltı, ormanın neşesi, denizlerin incisi, her canlıya sevgi ve huzur verir, yıldızların ışığını yansıtan bir kalp taşırmış. Yıldız kürklü dost, pırıltı, her zorluğun üstesinden gelmek için güç ve cesaret bulur, asla yılmaz, asla pes etmezmiş. Ormanın derinliklerinde, denizlerin kıyılarında, bu küçük kahraman, pırıltı, herkesi etkileyen bir varlıkmış. Bu cesur dost, yıldız kürklü dost unvanının gururunu taşır, dürüstlüğün ve sevginin mesajını tüm dünyaya yayarmış. Pırıltının dünyası, sonsuz bir mutluluk ve huzur içindeydi. Yıldız kürklü dost, her gün güneşin doğuşunu izler, çiçeklerin açışını seyreder ve rüzgarın söylediği şarkıları dinlerdi. Ancak bir gün, everything değişti. Rüzgar ağladı, ağaçlar üzüldü ve çiçekler solmaya başladı. Kahramanımız Pırıltı, bu değişimi hemen fark etti. Her gün olduğu gibi, güneşin doğuşunu izlemeye gitmişti, ancak güneş aynı parlaklıkta değildi. Rüzgarın ağladığı sesini duydu ve ağaçların hüzünlü çıtlamalarını işitti. Bu cesur dost, hemen durumu anlamak için etrafına baktı. Minik kahraman, gökyüzünün bulutlarla kaplandığını gördü. Bulutlar, sanki dünyaya gölge düşürmek için birleşmiş gibiydi. Pırıltı, bu durumun nedenini merak etti. Rüzgar, ağlarken suları kurudu dedi. Ağaçlar, köklerimiz susuzluk çekiyor, diye inlediler. Çiçekler, toprağımız kurudu, canlılığımızı kaybediyoruz, diye fısıldadılar. Pırıltı, bu situacını gördükçe, kalbi üzüntüye boğuldu. Yıldız kürklü dost, indeki canlıların mutsuz oluşuna dayanamıyordu. Rüzgarın, ağaçların ve çiçeklerin neden bu halde olduklarını anlamak istedi. Bu sorunun kaynağını bulmak için, kahramanımız Pırıltı, bir macera başlattı. Dünyasını kurtarmak için, gizemin çözümünü aramaya koyuldu. Yolculuk yıldız kürklü dost Pırıltı, kararını vermişti. Çözümü bulmak için cesaretle yola çıkacaktı. Güneş ışığıyla aydınlanan vadiden geçerken, dağların yükseklerine baktı. Dağların yüksek sesi korkma, Pırıltı. Cesaretinle yolunu aydınlatırsın, dedi. Pırıltının kalbi coştu, yoluna devam etti. Kahramanımız, Firste benzer bir ormana girdi. Ağaçların sakin sesleri, hoş geldin, Pırıltı. Cesaretini artıracağız, dediler. Bu cesur dost, ormanda ilerlerken, bir gölün kıyısına vardı. Gölün sakin suyu, seni bekliyordum, Pırıltı. Cesaretinle birlikte yüzeceksin, dedi. Pırıltının gözleri parladı, gölün karşı kıyısına geçti. Yıldız kürklü dost Pırıltı, sonra bir çayıra vardı. Çimenlerin hafif sesleri, cesaretinle birlikte dans edeceğiz, dediler. Pırıltının ayakları coştu, çimenlerin arasında dans etti. Kahramanımız, bir dağa tırmandı. Dağın yüksek sesi, cesaretinle birlikte zirveye ulaşacaksın, dedi. Bu cesur dost, dağdan aşağıya baktı, vadilere baktı. Yolculuk boyunca, Pırıltı doğayla konuştu, cesareti arttı. Şimdi Pırıltı'nın kalbi, kararlıydı. Cesaretiyle birlikte, yoluna devam edecekti. Yardımın ışığı, yıldız kürklü dost Pırıltı'nın yolunda parlamaya başladı. Ağaçların fısıltısı, rüzgarın şakaklarında bir haber duyurdu, Pırıltı, zorlu bir yolda yürüyor, yardımına ihtiyacı var.
Bu haber, ormanın derinliklerine kadar ulaştı ve birçok dost, Pırıltı'nın yardımına koşmak için acele etti. İlk olarak, yaşlı bilge Kedişah, Pırıltı'nın yanına geldi. Kedişah, uzun eperyancağıyla ve bilge yüzüyle, "Yıldız Kürklü dost, yolun zorluğunu biliyorum ama yardımın yolunda yürüyorum. Sana ormanda yaşayan birçok dostun desteğini getirdim," dedi. Pırıltı, Kedişah'a minnettarlıkla baktı ve "Senin bilgen, eperyancağın bana ışık oldu," diye cevapladı. Biraz sonra, hızlı kanatlı kuşan, gökyüzünden inerek Pırıltı'nın yanında belirdi. "Yıldız Kürklü dost, sana yardım etmek için buradayım. Gökyüzünden gelen haberler, seni zorlu bir yolda yürürken gösteriyor. Benim hızlı kanatlarım, sana destek olacak," dedi. Pırıltı, kuşana şükranla baktı ve "Senin hızlı kanatların, bana umut verdi," diye konuştu. Son olarak, akıllı su Perihan, ormanın derinliklerinden çıkarak Pırıltı'nın yanına geldi. "Yıldız Kürklü dost, sana yardım etmek için buradayım. Suyun bilgeliği, sana yol gösterecek," dedi. Pırıltı, Perihan'a minnettarlıkla baktı ve "Senin bilgeliğin, bana ışık oldu," diye cevapladı. Dostlar, Pırıltı'nın yardımına koşmak için bir araya geldiler. Yıldız Kürklü dost Pırıltı, dostlarının yardımıyla, zorlu yoluna devam edebilecek güçte hissediyordu. "Dostlarım, sizlerin yardımıyla, bu zorlu yolu aşabileceğimi biliyorum. Sizin desteğiniz, bana ışık oluyor," dedi. Dostlar, Pırıltı'na gülümseyerek cevap verdiler, "Yıldız Kürklü dost, biz senin yanındayız, birlikte zorlu yolu aşacağız." Göklerin en parlak yıldızı olan Pırıltı, yıldızların dostu, gökyüzünün güzelliği, ışık meleği, parıltılı yol arkadaşı, ışığın hükümdarı ve ayın kardeşinin yardım çağrısına kulak verdi. Yıldız Kürklü dost, arkadaşlarını bir araya topladı ve birlikte düşünmeye başladılar. Toprak Ana, Su Baba, Hava Kız ve Ateş Oğlan, hep birlikte problemin çözümünü aradılar. Toprak Ana, "Köklerimizi derinleştirelim, birlikte büyüyelim," dedi. Su Baba, "Suyumuzu paylaşalım, susuzluğu giderelim," önerisini getirdi. Hava Kız, "Rüzgarı kullanarak, durgunluğu dağıtalım," fikrini sundu. Ateş Oğlan, "Ateşimizi paylaşarak, soğuğu kovalım," önerisini yaptı. Pırıltı, arkadaşlarının sözlerini dinledi ve bir çözüm buldu. Yıldız Kürklü dost, "Arkadaşlarım, hep birlikte çalışırsak, problemin solutonu bulabiliriz," dedi. Toprak Ana, Su Baba, Hava Kız ve Ateş Oğlan, Pırıltı'nın sözlerine kulak verdi ve birlikte çalışmaya başladılar. Toprak Ana, güçlü köklerini kullanarak, suyu ve havayı taşımaya başladı. Su Baba, suyunu paylaşarak, susuzluğu giderdi. Hava Kız, rüzgarını kullanarak, durgunluğu dağıttı. Ateş Oğlan, ateşini paylaşarak, soğuğu kovdu. Pırıltı, arkadaşlarının çalışmalarını izledi ve gökyüzünün güzelliğini seyretti. Işık meleği, parıltılı yol arkadaşının yardımıyla, problemin soluşonuna bir adım daha yaklaştı. Yıldız Kürklü dost, arkadaşlarına teşekkür etti ve birlikte çalışmanın güzelliğini seyretti. Göklerin en parlak yıldızı, arkadaşlarıyla birlikte, problemin soluşonuna ulaşmak için çalışmaya devam etti. Güneş ışıkları yeniden parlamaya başladı, bulutlar dağıldı ve gökyüzü maviye döndü. Yıldız Kürklü dost Pırıltı, sevinçten çılgına dönmüş bir şekilde dans etmeye başladı. Ormanda yaşayan tüm hayvanlar, Pırıltı'nın sevincine katıldılar. Ağaçlar coşkulu bir şekilde dallarını salladılar, kuşlar güzel melodiler söyledi ve çiçekler renklerini bir kez daha gösterdiler. Yıldız dost Pırıltı, arkadaşlarına yaklaşarak onların yüzlerinde oluşan mutlulukları gördü. Herkes, zorlu günlerin ardından gelen bu mutluluğa çok sevinmişti. Pırıltı, arkadaşlarına "Bakın, her şey normale döndü. Güneş yeniden parlıyor ve doğa güzelliğini bize yeniden gösteriyor," dedi. Pırıltı ve arkadaşları, zorlu günlerde öğrendikleri dersi bir kez daha hatırladılar. "Dayanışma ve birbirimize yardım etmek, en büyük gücümüz," dediler. Her biri, bir sonraki zorlu gün için daha güçlü ve daha birleşik olduklarını hissettiler. Gök gürültüsü sustu, yıldırımlar durdu ve hava sakinleşti.
Yıldız kürklü dost Pırıltı, arkadaşlarıyla birlikte ormanda mutlu bir şekilde dolaştı. Doğa bir kez daha güzelliğini ve renklerini gösterdi. Tüm canlılar, sevinç ve mutluluk içinde yaşıyorlardı. Onlar mutluluğu buldu, biz de masallarda bulalım.